Asal matong sa tikyon. Berhiti-hiti tang yang nami tamatan tua di bata dua setikon. Perjulu sehari mau jamang hululuk kami. Ima sopa nami tuamatan nomor tua di bata. Asal bedang mau jauh aluludang mau jauh tuamatan nomor tua di bata. Gabi mah. Mulai ate mah dihamu pada nami. Lasoni mamang alam berdiri beraja doh kami di setikyon. Disodor raja nami saluk na raja ni hula-hula nami saluk na. Raja ni adale, raja ni doang sahuta. La sudima saluk na raja ni hula-hula nami saluk na sa gicang satu toro. Asabay maju amang aluludang maju tu akamat raja inata suri pada dua setikyon. Pai namang. Gabi mah, gabi. Mulai ate mah dihamu pada nami. Disope hubang idahay mo totong mangido sanga pami. Tuwak kasi tuan na torop. Totong dahay mga elek-elek. Marhihihi tang yang nami di pagidon nami di tikyon. Asa tong maalulod damang tu situan na torop na liat na lolo. Pa naman. Mulai ate mah lasoni mah dihamu permusik nami. Arong dohatin nama tu medok asa siajur mula-mula siajur mula toppa. Alo boto hami takas nomor mula panggabi nomor mula parhorasan. Asa mar mula totong tujulan darion di hami saluna. Hami nomor hanggi terluboy bona suhut perdosi maha sambu nang soni ma salut nomor dongat tubuh. Pajita silito nga siagian sianipar nang soni ma boruna bere nang ibebere. Asa soni nomor tua badamang majo godang mula-mula las paduma tu godang soba. Matong dia mau musik nami noeng peyamang hami nama dongat tubuh terlumui wabona suhut saluhut nama hami dari ding di son doset tikon asal yang mengalir mahami amang asal yang giat tujuan dari lihat panggabian lihat pengorasan di hami bona suhut nang soni nak hami nama dongat tubuh asal son nama tua dibuat mata lihat banat pengapasu disok kami ngeliat asal giat tong amata di batahan nama masuk baik namang kudang lihat
Sanggit matong, merhiti-hiti godang lihat-lihat nami di Satikyon. Asagit matong lihat mapanggabian, lihat maparhorasan di hami, bonasut, nang soni mahami saluk na dia kena berdongat tubuh. Soni mah dia keburu nami, bere nami, nang ibe bere nami. Alani matong permusit nami. Bison, nang bayron nami ma pasahaton si zaman datangan nami, tu, ya anak nami dok parmain nami, ima godang marmeme. Jadi dia hamu boru nami, arong non seperti gitu hamu ate, mau naruh aku nasi kok muncul sak kami ate. Jadi soni mah permusit nami, senang rol mahami benda boton, ima dia anak dok parmain nami. Asa naik pasaton nami, ima si zaman di tangan naragai mengerupi ima dia anak dok parmain nami. Asa giat adu sugut, arong nagabi pakun nasida, dinamakan rumah tangga baru nasida. Di badang mah godang naho partu sih. Gabi ama. Kasiga dompeta. Kasiga. Jadi pemurun nami. Nuang seperti kunon, pasatay mah tuhan muna. Jadi mau dati dia mata parting kambasay, alabasana olong ng iruhana. Boy hita ito matpungo di bagas na marsanga na marto. Ito sidohano kutuhan muna. Doho nang soni nang poso. Soni pe partidang nami berek kamuma. Nyon, seseda man na mango dito. Alay, nyon manapin po sinito dimon. Paso-paso mo buwak kami tangyang muna. Asa saha sudiak ka na din yan. Pudi-pudi ito lang buhay binapak ko nakuha mo sisuwira pa sa ito ko. Alay ba sa ano tuhan niyo loy tangyang ta. Buhay ita po kadapak buhay di ba sa tikyon. Si maruhan ni Tuhan. Si padyang mo marumuna nalapay ko dito na miyak kakilang muna nito. Lumuob yun na pinus dimon. Di tungo ni may ito sidoon o kuto hamuna. Say mangihuk mahoda ito labak. Sungon permakod. Asa buhay ito mangihuk to sungon akatino do humila ito na labak. Di itong sungon ito o di tangan namin marsoba. Las maruha muna, pangidwak kutuha mo baga sa tikyon. Ata niyan na natawala ito buhay ang manaban ba ang hutongan mo. Diyolo muna. Las maruha muna day-day daw to ito, linang napaso. Mahuli ate ma. Di baga sa tikop pe siya kita kaburu.
Lumobi matuhamu hula-hula nami bunasuhut. Amang raja inang suri pada yak kana tulang nami doa katulang nami sa luhuna. Mamerek kita di partikian nak katulang. Molo pelas di sok kami anong mga liat. Di sok boy hupatu pahami so mesti pala suruhan di pengantin. Bau lima rohatta ate yak katulang. Las di sok mahami pohol hamunang palan no kabisa-bisa biumuna kami tulang. Songonima pengidon nami. Jadi songonima di pengantin nami ilay do inang bao. Sekaligus mado tulang do na tulang do Pak Jolo mahamo sa otik. Alebar si botoak kita sudi. Molonong nga di pasahatta mo so baduhum muna to halakonan non. So pasobot terus sudi hula-hula taon. Nang gabi sala mo lakawan non. Okay? Gabi horas. Jadi lah songonima di hamu amang permusik nami. Jadi songonima di hamu amang permusik nami. Ala na yung maniuk hula-hula na mamahami. Dapat tumamang godang sobaya sa sopa-sopahami sa luhuk na kahula-hula minon. Dapat tumamang.
di raja ni boru nami, amang boru nami, na boru nami ito nami. Saluhut na mahamu, na hoholongi kami. Masalas roha nami, raja ni boru roham modomotok kami. Marhiti-hiti ringis tuara, di pusat tamudo merepuk kami. Asanggi atong malas ni rohami hula-hula munon. Alani matong raja nang boru yang terbalas kami di selutna dengan di bahasa munai. Na pinanu tuhata tuhamuna, buru magodang may di paron tuhata. Dia akan mulu kerejo, potong matong di batu tuhata dia dan di kerejo tunai sida. Asang giat bertaba-taba las di rohamuna. Alani matong raja nang boru, mari hiti-hiti yang nama tudon naron. Asa selutna akan di jalan tangan muna. Manangah dulu di ulah hamuna harus sugut. Mari hiti dengan nama totok kamang itu amat tadi bata. Asa dapok song di batua. Sigad dua dakane singgolong. Nasadai gabi dua, natuli matong gabi yonom. Ubaduli hay matong di raja yang boru. Asa bagot nomor halto, dolok dua angkon nomor robian. Orang semahami hula-hula muna saluna nama jalo, lam tugada nama dihamu nama ngalian. Sidot boti ma raja yang boru. Jadi buah raja yang boru. Sidot yoni ma, oh gabi ma. Molati ma, permusik nami. Alam sipul hamil bisa tikon. Nuai pemasat tayo, bagay yang ma di tahu multio di batu panohatan. Badang masih tiu-tiu, nas padung mo tuwa tatan. Kaya naman. Si Sony ma, saat mapertikyaw nun, tuhamu hula-hula nami. Asa mga rede hamu raja nami raja bolon. Ima hula-hula nami rajay hula-hula ni abangan. Ubaylang tayo pertikyaw nun tuhamu. Hula-hula nami. Ima hula-hula na yabangan. Nasoni ma, moloboy pangidon nami. Di saluk na hamu raja ni hula-hula nami. Las mangyuk ma hula-hula nami sagala. Las mangyuk ma tulang nami, tulang sinaga. Tulang rorobot nami si tohang. Bonan ni nari nami, berutu dohot si marmata. Tulang na robot, si tanggang. Hula-hula nami pangulian, ima si tanggang. Nasoni ma hula-hula bapa na martinodohon. Berutu. Lasoni masaluk na hula-hula nami, ima hula-hula na poso, sagala, ujung, si mamora, si dabutar, bejar nahor, sinaga, si tanggang, pasi, sinaga, nadiak, dot libong. Bisomau bahasa tayo pertikeno Roma hamu, raja nami, raja ni hula-hula, tulang na basa, ngamang arade bihami. Ona suhut perboru, manurung narosya parongit. Suak soni manang apara si doli nami, apara si mamora naho dapat tami di luar ton, rak doh borunya para nami. Dot hula-hula nami raja isi bolon. Tulang robobo nami raja isi lalahi. Tulang nami raja isi rai. Tulang robobo nami raja isi naga. Bona tulang nami raja isi tabunan. Hula-hula namar haha marangi. Marbun. Nababan. Dohot hula-hula ni bapa nami. Bajaitan. Abarita, dohot hula-hula anak majai, si majutak. Dara lumuobi ma, kesatuan di sirait. Dor dongas sahutan nami, nasiap parawil. Boru bere ibe bere. Ala nunga gora-gora ni raja murota, raja berdosi. Asa Roma hita. Suak soni manang apara si dori nami, raja si mamora, naudawatami di luaton. Dongat tubuh, ala nongro gora-gora ni raja ni pamurota. Kita hula-hula si bulun. Naro siap pangururan rap dot boru nami. Alai tar lubu bima di hita namar dongat tubuh namar tinodohon na udah potami di hutaon. Raja nami raja bulun. Molotung tikyope hujo kami hamu. Asarap pita mengadopi jauh-jauh ni amang boruta. Suang sonima nang di tulang nami silalahi. Rap budur mai raja nami. Sonima buah-buah di hita. Ima tulang rorobot nami. Nakingan imat si tohang dohot malaw. Asa diburi ni hula-hula nami mahamu. Raja nami, raksauduran mahamu. So ni mapermusik nami. Nang rona ma hula-hula nami hula-hula bangan. Nang soni masaluk na odoran ni hula-hula nami. Nang roma ada foto kami di bisa tekon. Asa bedang ma panomon-nomon nai.
hamu hula-hula nami, tulang nami. Marga segala do rombongan na. Semua utau-utau hami. Ngamang ada dari hami tulang nabasa, Roma hamu. Mau hula-hula na po sa hula-hula ka na matua. Asa rak mahitak ka tulang, dinalaho, mga dopi, jojo ni ang beruta. Nang songoni ma dong atubu nami, narong hudap tami di tunga-tunga ni hutaon. Asa rapak mahitak ka pa, dinalaho, mga dopi, jojo ni ang beruta. Nang songoni di boru nami, bere-bere, narong di tunga-tunga ni hutat taon. Asa rapak kita, maratapak na laho, madabot ton ang beruta. Jadi songoni ma, kita mengerade, nang songoni dope, di paparan na pungta guru tatia bulan hahadoli nami libong pasaribu nang sonyang gidul nami sila uraja rapma nang dohak rakka boru bere bere nami sa ulukna asar pakita keto kalay pasatami tuang gidul nami Jadi sahori madi hita pinoparnya pukta guru teta bulan. sagala lawan depotok kami itu bukunin lanam nami asa bedang sama apa nomor-nomor nai
Tafuduni Roham tua Soni marohaki Dan narubah Karena bosei Diok matanan ko Dapat gomos paito Padana Tafuduni Padana Padana Tafuduni ito Maulia te maina Maulia te maama
mo Toho maho Di kono di Sudah nageleng mo Daudalas diari Holang humam nom geleng mo Lao manomu Tuari na negro Maulia Penambon di sude pambai nanti hakiat mania barbarue mau lihat mainan mau lihat mainan mau lihat Toho maho partner bolon. Toho maho. Dingo duli sudah nageleng mo. Toho maho. Pardaune dingo duli sudah nageleng mo. Mauliade sama-sama baik Diaka paberam munai di baik kamu do di batu pahuro nasa tolak ni gugumuna asang ge matong di anak do di parawan nami asang ge matong sila munai sila seru munai asabui harus sukut pakon nasida na mahuruti ima keluarga nasida sen hami perkelongan muna hatas sampai sidoron nami raja nami songodon ni nama tua asa bakot ma namar halto dulu matong akan namar rubian horas mahai perkelongan muna nama cakon malah tegurang ma dihamu saluk na hula-hula nami na mangalian sidok boti ma raja nami alang asipul ba kamu ma situtio nai pada umut hasatan na lasoni ma di baru nami pada dihamu matikar asa mas pangarap kita kamu dihamu pada nami dapat terang dapat kamu situtio nai Jadilah sengoni ma terlumu irma dia muda burusu jolo burusu. Lek kamu jotik kido mengalian idan di panggulan di huria. Dangarong demi dan di panggulan di huria. Dang dang dang. Rope gora-gora. Golang-golang pangarahuna. Tungso sadia penaboy terpatu pahami raja di pamuron muna maradopon raja di ula-ula nami marga madu. Gua ngasih kau idani. Mata mana bayi pasu-pasuna babutima mau lihat. Ngasih kau idani sebagai kamu. Jarang-jarang. Kado kisidan le. Kado kisidan. Pertolok. Bapuan idahan nalas do dekke siburulur dekke sahat. Anggia mamur hamu tudolok persi sulari mur hamu turuan masih mual natio. Amang boru na boru. Molo tu pasono na boy pasatami. Dekke siburulur. Dek kamu jo tu nilai si jet. Balias mana mangulah utusam. Molo tu na mangulah Torong utus. dek si jo Ganda mana hidore tujuan nario. Asado horom masong ndong nda tua-tua. Diti donatinova. Hotang koto hotang binola rutong parropuna. Sono penabu pasatami. Amatta de batama si goi pasu-pasuna. Tidak boleh ami jarang, masih jarang di dulu nabe. Nomma mang baru.
Bang Panoropina. Pasat kami matu hula-hula nami. Las Ngalaw, be? Kianon dinaong paujak ko rumah tangga na baru ham. Ano Isod ngalaw? terpatu pahami do dek Ah, kesibu ay, ma. Sa tiyo mapanilyo muna mulai sa dero 1 Julan nyari. Dek kesibu Ido, jagal ni. Asanggiat udur hamu duluk, udur hamu uturu. Taruan balay. Ima Kalau yan. songoni penabuhi terpatu Ima yan, pahami. abuwi. Ito Ganu. ayo na tua-tua sedikit masih gopa golang-golang pangarahutna. Tu songoni penabuhi terpatu pahami. Amat tadi batama namang goki pasu-pasuna. Tujuh mo nila mani Jalan, na maso. jalan. Ima jalan Jalan. kamu ni suni. Ganu piya mo jo. Masih kok tulang. Oh, Sony mah tulang. Jamu tulang nami segala. Mulai nang sepasa temuna, oma pertiket tu tamuna. Di pada nami. Di son adong do di batu pahami songon. Itu dia. Songon dek. Unga ngay buat namanya harapan. Di toruna idahlas di atas pinggan. Jalo mo bosa, jalo mo Asalas bulunong tepi. marhamuna berekku nang soni di botokku. Dinalaho mamangat konon. Songon ni dokon istutua madohonon nami. Asa didolok din na anggo parpuduan. Ditaruan do anggo parpakalan. Juppa mama dihamuna na niluluan jala dapot ma najinalahan. Matutu. Mauli ate ma. Jalang. Jalang be. Ngaira sukop itu lang. Jina roha. Iba matang yang namati, manguduti. Ay sa tawi jawa mong boro. Gabi tulang na basa. Lekabon ya surat nami nama sahay ibuk kamu tersinggok di percabaran. Yo di perjabaran nan rumah muna unang gawe terhalang jolo akan atorok nangan. Olo. Songoni mah, Jumula puasa na tayo mah kami bertikin yang- ut pangulunur ramai, Bolo tanyang tadi mangan. perjabaran do budi me. Olo. Abo ha may pasang Kordang buluk au napasak balu-baluna. Otik susadian au pasatami amat tadi batama si goy pas-pasuna. Sino boti mang bro? Matutu reja nami. Lepas au panganasut. Panganasut. Juri Sony mah tulang. Manggora hamisi, manggora hamisi na tulang na basa. Abi gabi gabi. Wala ati tulang. Baik dua ni Sony sut. mah. Ala dapat dek kedu hita saraja hula-hulat ta. Jadi naroha Baru turist su. hita majalo lulu deke. Saraja hula-hulat ta. Perjulu sehali. Ima tusuhut. Oma ulu deke sen hula-hula tusuhut. Dia mau borui. Dongat tubuh nami si bitonga. Dongat tubuh nami siap kudan. Dongat tubuh siap kangan. Dongat tubuh siap kangan. Oma ulu deke tu hita. Nah, koraimen non ate. Non. Mangabe? Ya. La somma tu hita masih ulu deke. Baru manurung Orang suhut. si bitonga. Sahak mete. Ji las menguduti mau si ima. Ah, Baru manurung si bitonga. Maha. Maha. Ulu Ulu deke mau turun tubuh nami maha. Ide sida. Basen ini totan ni sono. Sambo. Sahat. Oke. Morang boru na tahu, boru na tahu, boru macam. Di boru nami. No, ni Maha tahu, manang tahu, boru tahu. sambu. Baru Sampai manurung siap kuda. Sony mah dihita nama dongat tubuh. Pajai tak maju perjauh. Om mau lidek dihita siagian. Yomma pinggap pangana turajai hula-hula nami si bolo. Las om mah tu hita ulu deke sianipar. Tulang robobo nami rajai silalahi. Siak hula-hula nami raja si bolo. Om mah ulu deke tu boru nami. Lemet boru berkasih maha. bolo ni. Boru berdosi perjauh. Boru berdosi. Luar kasih bolo ni mana tutulak tak. Boru bere, dohot ibe bere. Oh ni. Lanjut. Om mau ledek misalnya itu boru nami, boru maha, boru bere, dot ibe bere. Las om mau saya ulu ledek tu boru nami, bere do ibe bere, maha, sambu. Nomor sana no dia wito. Oke punya doa hasia. Penampilanmu habur juonmu. Uten sapuru dia hasia. Penampilanmu habur juonmu. Uten
Moloso pajupa sadari dohoto Gai di gula baik di dila Hai moloso di lampuku hoito Gai di gula baik di dila Hai moloso di lampuku hoito Ora Jadi Sony mah dihamu. Jabar tu pamarenta na ubok kami sa parongil. Pamarenta. Jadi maulia tema di Tuhatta, maulia tema di tanang Utang sana saluhutna, kan. tarlumuwi masyat tonga-tonga ni Huriay Gereja Pentakosta, na makasuhuton pesta pamasumasuon ni anak tahun pardosi dohot parmeton apara seduli. Rodo haminu aing akadongan huriam, manang akadongan tuturmu rotu tonga-tonga ni mengadopi pesta pamasumasuon ni anak tahun. Apara sidoli, huway kami dodalan nami pangurupion pabuan na sisada, hurriya hita manang sisada hasuhuton di bagasan ulaon pesta pamasumasuon mon. Apara sidoli, tusongoni ben no paben nami sa noa kuriam, otik sosadia piona para sidoli, otik inna dang sihataon, gudang dang torsiiyahan. Songoni ben no paben nami apara sidoli itu hamuna. Asa takas maatong sama padokon di situ tua, titiin na natin opa, hudong les rumah. Otik sosadia pabenan nami lakadong asahuriam. Sa itotong ma amata manggohi pasu-pasu mana. Amang permusik nami asahu pasahat tami jo. Ano petong ya lusi jolo ta pasahat atong. Amang permusik nami asahu pasahat tami jo panggohi ni roha nami. Asa benda bang majo asa totok kami marsita miangan. Hamilullah. Molo dia tu siya muna. Marsita miangan hitabe ima jawai na din na. Oh kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai Kasihnya seperti sungai Kasihnya seperti sungai di hatiku Mengalir di waktu hujan Mengalir di waktu panas Kasihnya seperti sungai di hatiku Aku mau mengikut Yesus Aku mau mengikut Yesus Aku mau mengikut Yesus selamanya Aku mau mengikut Yesus Aku mau mengikut Yesus Aku mau mengikut Yesus selamanya Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah Oh Yesus Tuhan Sang Rajaku Eratkanlah tali kasih Horas Sangoni La Sony mah dihamu panguliran nami. Nang Roma haya madapotok kamu. Raja nami panguliran nami. Moro petung. Kalau tangan marsopa. Rohai madapotok kamu. Marsopa hami jalan-jalan sapuru. Pasal pulsa ada pauduk si majujung. Arane metong asa mangarade mahamu raja nami. Moro kana mang musik nai.
Haleluya. Puji Tuhan. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Binain ma itu panuhatan. Baik masih tiyo toy, pado muda bang ma tuhasahatan tayo. Leleng hita mangolu jai sahapa dupar horas sa horas pa tutu horas Una, dong aku tak. Now, anong tawa sa song na ay stem ta. Jadi, tusong unupi. Di siya partungtong namin nga, di ba sa tikyon. Asalas marwa di badamu, las marwa di totim. Mga rupok kami, di ba sa tikyon. Jadi, tusong dia pinon. Dia keanggaran, naung-arong, tapaturi amang baru, di ba sa las nirohatay. Ba, las duro rohamu ya lekon no majaloy non. Mulu tungurupi dia kana hurang na. Buy pe tapaturi tuare neng ro. So ni ba sa otik hatakku tulay ni ba soksoni nang iboto ni ba. Las sekali mamuse do sian kelempok tak pinasahat tu bidaharay madohata. Luwoy na di hamuna bonasut perdosi. Di ba sa tikyon, rorohami dongam muna kelempok martunas ima na tapuka di ba sa kuton. Alay bolo pitong sungodian non di haroro nami. Madapotok kamu ala nanong siyados ni rohat tadi. Jalaw nga taula hobay siya nakatikin ng salpo. Jadi nuape, molo pitong. Pati sa sadia, nabuy tarpasa tami, tuhamu, suhut nami margabardosi, batong las marohamu. Nga marsyat tutok kaya, bamalati ma parjolo si dohonon nami. Malati. Parjolo tarok malati tumata partingkap basah. Na mga lehot sa natikki dihita, arin na dinggan, ima natapak di baga sa tikyon. Ima na marhitehon, di na madjalop pasu-pasu, parsaripeon, ima berey. Yan ako muna, do parume muna siya tuhata, marhite na posona. Na marudok mo siya, di baga sa tikyon, buot manggararat hamuna, tubula-hula muna, marga manuro. Jadi baga sa tikyon, kami pe dongan sa arisam muna, na marata na adong di luaton. Tong domerlas ni roha, di baga sa tikyon, terlumumi ma, di hamu ito nami, lain nami, nung mulai dihutok kamu, songon, arisatta, arisan na marata, oddo pehya, na madjalo, songon, edat ni, natapukay na maratay. Jadi sidohanon nami, di hamu, lain nami, ito nami. Ang diat ma, marhite, siyan tikyon. Di na madyalo pasu-pasu, parsaripiyon, anak muna do, parumen muna siya Tuhan. Lam, di patudo Tuhani, at kadalan nauli do, nadenggan, di hamuna sa luhuk na, soni ng ibere do, boroy. Jadi, soni pwede baga sa tikyon. Di haroro nami, siya dos ni rohatta, siya tunga-tunga ni arhyatay. Balas maroha muna, sayang giyak ma, tuhatta na mamasumasuhoni, diha muna sa luhut na keluarga pardosi do bere do buru namin na dong ditikyon. Jadi basongan ni tuhatta ba sititiman na sikopa golang-golang para hukna. Tung otippe siya do sirohattay sa tuhatta mamanggogi pasu-pasuna. Ima sidohonon nami siyan hame donga musa arisan na marata na dong di duaton. Jadi tabay mo. Dahil amang. Jok-jok kami nung adiso namang. Ba, naing pasato sigo nami hami. Ba, nang doon siya kasi doon suruhan nami. Beda mga mga nahuparto si. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, karena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepada
kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Belum aku tahu apa artinya cinta, karena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Orang. Kasahata si cucune. Lele, hitam mangolu, sai sama, tukar horas saja horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Orang. Ta lajuton udah utang. Asomal na do. Biasana cepo parman nai mah. Las ramuna. Helai nang. Dua helai. Lanjut kami nang. Jadi, songo ni mak. Pasti ko pamu mak. Masa terlanjuton ulau tak. Mauliate ma di tuhata. Mauliate ma di punguata. Diari naulion di bulan nadeng kanon. Nunga tututak kas di begi kami. Ya margani raja itu tu marga sagala. Molo hami para sidoli. Marga nami marga manurung. Dari datang di bagasan di sadarion. Diulau ni yana kota. Raja ni amang boruta marga bardosi. Namara para matok kita. Mulai di bagasan Bartikianon, mulai di bagasan sadarion. Hami matong si pangitubu. Hamu matong nagabi si painutu. Atong dison aparasidoli. Songon sinamo ni borutay. Uli otik. Godak susadion aparasidoli. Songon dalan nami marga manurung bawasan nanu mara para hita mulai partikianon. Mulutuk songon opete aparasidoli. Asa dapot sonidok ngina tua-tua. Asa titin manati nopa. Golang matong anggo pangarahu. Uli otik godak susadio so sinamo di borutau pasatami tuhamu. Saya mata debata matong namanggohi pasu-pasu. Pasahat majo, pasahat. So sebut kataku. Jalo, Bapak. Aparasidoli mundur. Nung amacalas rohanami marulupolo atong nang todinami. Nong takasita nong masipoluluan. Dia kaulau ni anak kota tong raja pardosi, raja na mamburuta. Molotu kampe tong raja di jolo. Si pangihok mahamuat tong gabi raja siap puji. Molo pitu kamu atong raja di jolo. Ihut matok kami atong raja siap puji. Asa baliga matok pagabi natin na botapuan. Arita matong aparasiduli gabi. Alanunga totong dengka dotok kita marsi paululu. Asa sahat min na solo. Sa matok tuboten 300 jalatoho matong di rondang ibulan. Nunga sa atong las ni rohat di pertikianon. Nung marapara hita tong di pertikian marhite ka ulon niya na kota marga pardusi. Sahat di patupahami atong. Songo sinamo ni borutay. Anggap matong mamaso-maso tong amata di bata.
Sahat gabi matong, sahat tu parsohrasan, segenuk metok kita di pasu-pasu Tuhan. Sudah boti memahami apa rasiduli. Maula ate para sila cala horas dihita di pada tikyot. Dihamuna di ang diduli nami. Dinaro di pada tikyon, dinapasahaton songon sinamot di burutay. Tung masaylas situturo hanami da ang diduli para siduli. Dilihok kamu tutu songon sinamot ni burutay non di atas pinggan nahot. Asaho matutu dihita pertuturan tujuan nyarion dinamarap para hita sisada panglana boru tuang borutta pergalota marga pardosi songon ni dok niya para sidul nami tunok ni marga manuruk bolo hami tutu di jolo hamu ma dipudi nami nang songon ima bolo hamu tutu di jolo haima tong dipudi muna disalani para siduli songon ni dok ni sinama tua tutu sidohonon nami titit tinobamen na hodong les ni Roma. Nung nga di pa tamu tuhami songon sinamot ni burut taon ba say ang dia matutu amata di magatama namang gohi pasu-pasuna. Matutu. Songon ni do ni matua tutu do konon nai muse asa bagot man marhalto dolok man marrubean. Nung nga di pa tamu tuhami songon sinamot burut taon say amata di batama namang lea pasu-pasuna nang hipas mahamu na mga layat. Si monang-monang para siduli. Buhada pa sa ato mo ito para siduli hatam tu borut taon. Nangido pe. Okay. Apra. Pasataw. Tuburo nami. Dobere nami. Bere. Guru. Isok kami jong-jong tulangmu torok dok. Ima alani holong ni rohana. Marbere nang marboru boru mula sona riope terdubuy matu boru nami boru wolo songon dijulo nami ho hami ma anggapammu amangmu tung adong pe akan na humurang di keluarga muna tu hami matong ngomongmu perjolo mengalu-alu da buruk ko da saya mulai sadarion buru sagala mako buru nang songon ibe de berek kuat tong matutudok konok ko bere niadang na obe ibu tokora songod dia sifat itulang ayat to si hobe nang songon ibe buru ko tong lo songon ni adang irung ay bawa to be jadi tang pola sesegasa be ho buru ate madok kumanangaha tuhami amang mo ate buru maula ate ma godo ate ma tabanyak ka bapakwe amo kainong tutudo konon nami songon dokon ni dua hot pen nay jabui hot na binong bulangan siya dia be dia lepo bere boru ni rejai tong doi boru ni tulang jadi semonang-monang mau lihat ma Salajo hamete majalang parana bana ho bertusi Satabi maama, amang raja borong. Satabi maina, hinang sori barang. Satabi dihamu, naliyak nalolong.
Setabi maamang amang raja bolong Setabi mainang hinang sori barang Setabi dihamu naliak nalolong Sai horas sitabe kami lapasat tulus pasamoton. Ale sebelum pasat kami ulus pasamoton lay itu, ang pangidu aku, pangidu na masay gumos lay do itu. Unang marnalo sa hamulay itu ku, mga jari-jari parmay muna ya. Bula dong peka na kurang lobi, osok kamu masih bagsurah muna. Jadi lay itu, unang berat kamu nilai ni uloson. Sehingga marabok di hamuson hatan nama tua madokon firma poki baul-baul pasalongan firma to dimulai kuda ibotokku luju-luju mah dalam panamota Matutu adur hati ma tugu-tugu di lobu adur haduk kema tugu-tugu di horbo neng sarun matu ma hamulai kuda ibotokku bairir popu sa tu nomor nini sa tu nomor nono Matutu Dia dong sebagai saudara mata. Balalu movie dia ada patah. Ayang kalau masuk tu atai itu. Jangkia matong. Tu hatta nama le saluhuna. Akata pasu. Soak songuni. Ibu rulan parmaimu. Saya baru mengaju. Asaboy rupani dagabe. Anak nahasiai di julu di tu atas jubo bijuluta. Jadi jangkia matong marhite uloson. Asa song nedok situ tu marhonon sasa isolo pa na sa botean toho may dirodang ibulan saha matulay ku udoson sanggia matuata na pasa pasu-pasura Ba musik na Ivan. Ulos pasamotong Ulos dauli sigat jang rapuong Pasahatok kumatuhong ay sila sabang Pasahatok kumatuhong ito pinarino Magido at tutuhan Parhite-hite ulos pasamotong Ang iyas na masibak jala horas Sorang jala pendeng sa urmadua hitabe Anak binong nga gabi laku Moruki gabi parumainku Pasian jua kita dia kana hurang Padure hita dia kana hurang negar Tanpa sidin maparasal siang Daulahon maholong na siya Tuhan Tarahun maholong na masiha holongan Rapa udur hita turolong tuturuan Ulong pasamotong Ulok na uli sigat jang rapuong Pasahatok kumatuhong ay silang sabang Pasahatok kumatuhong ikaw pinaribong Ya ora Ora. Ulos sera. Ari na pinatongon ni Tuhata di bagasan las ni roha hita. Jala marulupulop todita. Ima naung majalo pasu-pasu perbagason hamu borunami dohot helanami. Alani marlas ni roha mahita tutu. Diari sadarion sah mahamu songon rumah tangga ni Kristen. Songon jamita nanidok ni padita nasogot ikon setia hidup
dalam kasih. Jadi dison hami hula-hulam, ro pasahaton ulos hela tuhamu. Berek kamu dan dua jo hami dah. Moloh bereng hela siap perdopa kami na burju do amang. Ido. Alani ing batorus somaha burjomi. Nang apala sadariod do pehon wai kutada. Alai pos dorohaku songon na porsea na burju doho. Molo boru namion. Hot Mariana Fitriani. Songo guarmi maho inang. Maria ate. Boru namion. Boru manurung. Jala adong gogelar nion. Akka boru manurung si Joma Arena. Iko sabar maho dahelada. Jala sorang magodang di tano perserakat doon. Alani pos dorohaku ikon ajuomo burkon. Ajuomo. Jala begion nami ma sian bona pasogi tano dairi. Barita las ni roha. Barita dame. Barita gabe ma si begion nami. Asal las roha muna. Las roha nami. Las rohani keluarga perdosi saluhutna. Radang ita dahodo piawat yamang. Inak tua ni si Maria Mahami. Si anak kababa na marhamaranggi. Jala di hoboruku. Odo pera mungkin ditadaho. Kalau bapak tua monang manurung adiknya lah kami ya. Jadi asama sita dan saluhutna. Ditiki roho tu tano dairion inang sorohon. Madege tano parongil. Alana disido hatubuan ni natorasmu. Ima si Rudi. Hugo ari majo bapak mate. Jadi takas di botoho dison bapak udam. Inak tuam. Opungmu. Opung sian sirunggu. Daktarida. Ate inang. Halas somai di bagasar roham. Parjongjong nami dison. Aidang tarida. Naung ni alamamu aka nalunguni. Disodo bapam namar hamaranggi. Disodo aka opungmu. Disodo dohot aka na burung. Jadi ulima roham. Satabi di hamu aka nami inanami mulu tunggal jakpe. Odo kesempatan nami. Jadi diho hela buru nami bah burju mahamu mardongat tubuda. Burju hamu marhula-hula. Ingot hataku sinakaningani roho madege tano parongil. Di sido hatubuan ni akabapam namarhamaranggi tolu. Di sido hutani opungmu. Anggo tulu pakwala porsea dak pola be. Cukup tano parongil. Lumobi las rohanami. Ay rodo hape si rokapmu na tinggal di tano dairion. Lau si madalan na ho madege tano ni opungmu na adong di parongil. Jadi las marohanami di perboga sommu inang sadarion. Di pasu-pasu Tuhan maho songoni nang helanami. Nang dihamu pamuruon nami. Terutama manuaeng di edanami. Dohot amang bau nami. Manang nasungod dia pe boru namion ala sorang magodang di tano parseraka do tuk sabar mahamu mangajari doho mangajuaju ima hatasyak kami. Jadi hela di hoboru adong di dua kami di son ulos. Oma adat ni habatakoni. Uli jala denggado adat di bataki adat habatakoni dainangda. Ulos na hapal. Hapal ma dihamu pas samotan. Hapal ma dihamu nang hadumaon. Ulos si torop rabu. Torop matutu dihamu akka pinopar. Maranak marboru mahamu. Asalas rohani keluarga saluhutna. Jadi adong si pasah tomong ya. Jadi tuho hela. Ang bang ido ko sawati. Bang wala rong peka hatana na orang lubi ba usum masih ba sorom damang dah. Jadi buat kamu Maria Inang selamat menempuh hidup barulah buat kamu Inang ya. Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Jadilah istri yang baik buat si Pardosi ya Inang ya.
Yang dia madapok dia mu son hatan dia betul mandokon. Tubuh lak tubuh sikor di perberdua. Solotan di bunga-bunga. Tubuhan anak tubuhan boru mahamu. Dokamu sorma tua. Matutu. Ang perkosi. Kaya memang. Mek kamu jangan bartu son. Tubuh anak-anak, tubuh asik baru, tubuh anak-anak kamu, tubuh aporu. Nasangan jalan madua, di jolok tanang di jolong Tuhan. Gabi maho boru, gabi maho boru, gabi maho boru, rampon helaki. Gabi maho boru, gabi maho boru, gabi maho boru, rampon helaki. Napola tangis kamu kayak bidoh tau tangis kamu. Saya paroro ilu kamu. Dau hutakum saya. Dua sida dole nomor. Son amang hela, di bawah kami do madar hela. So tung di bawah kamu tu perjudian. Ale bolo si monang-monang do hamna merjudi dak pola bahai. Alana bolo si matua muno dek ya hulian ibuan ala si telu-telu tur. Iya. Mada ama. Oh, lenang. Nang perjuji helamu nih, natulang. Bolo bolo marulaon. Ula-ulamu paklopet kamu mah. Alai bolo ulaun ni dongat tubuhmu do di hamulaon perhadap kamu mah. Lihat. Binasa dan diturani Tungsoboy sirangoni Posma rohan hinang borubi Dong aku gabe saur madua Angela, kau berhukum Maria, nggak ada di bawah nang muda apa-apa nah. Aturannya kalau Maria tinggal di Kabupaten Dairi, nang muda bawa tempat tidurnya ya namanya di Pajai nang muda. Karena tahu nang muda Maria pulang ke Bogor, Maria lah yang beli ya nangnya. Jangan lihat nilai amplopnya, keikhlasan hati nang muda lah ya nangnya. Oh, seramu tulang. Aina guru juru helam nih. Camok di. Apung esrin, ngai dia apung esrin. Sangono. Olo. Apung esrin. Dihita jetuk perjolo jo. Dedo. Do rapro do. Apung esrin. Baru penon. Tua kadongat tubuh. Atar songon do abang anda. Halo. Ai dia apung esrin. Orang ay parang Apung esrin. Songonon amang boru. Betul lang. Dia. Beret yo tu sojo amang boruku. Songono. Unang maos hehe hudul nyan natinopa kalau mata pangarau songono peraja namang buru nabu dipatu pahami dan nama martangnya to mata debata marhita uloson agiak matok sahatu panggabian sahat matok tu parhorasan pasahat pasatum iya ngabete amang buru ajari songonima hita bona suhut semulai babatuana ada sok kita atau patok, tapi pakai matikios atau patok pita.
Sekaligus semua daun abang anda duk boru. Itu kan? Hah? Sali masuk mah. Ela dohot boru. Omma akah hula-hula dah helaku dah. Omma sonoma di harorona. Nak kaningan nunga tungga pergodang nakin go hataka nauli tuho. Nak tuhamu badua. Takas nak kaningan siat tulangmu. Helah apara nami sagala. Atung bagas rate. Jalahot padohani tuho ama. Artinya di sini. Unang mariswak sudi dia kapadok ngi kana marholongi roha di hamu badua. Hami betong. Ido tong nanak si sohonon nami tu hamuna. Adok sada gambar ilustrasi. Satu ki pejawang dah gambar ilustrasi. Napa hoton lamada beson hatan di pendeta nak kaningan. Tentu molo diho hela. Sering gora yalako molo ati-ati ni sada pinahan ate. Sering gayamak. Dau gayamak. Dau dalam lapo Allah. Artinya di sihela begitu si Adam nahurang hot pamerangan debata alai dipatu pado nagabedongan si Hawa. Las ido dipertikian nung majalo pasu-pasu hamu badua gabi mardonga saripe. Tentu burora tergambar di hoyate. Sen tulang rusuk mido rahelaku di patupa nagabe tu burkon nanelak mon ido to hela. Alexa gambar dia hela on tulang rusukit nilabungi dia do on. Ale hubu ilustrasina pas masih lebungi ati-ati ido atas songon ido hulala gambaran. Ala takas do di botohon hela do ati-ati on selebungi ati-ati mido di patupa ho nagabe adong dongamu saripe tulang rusukmu hargai ma ate-ate tulang rusuk minilem yamang dah hargai tu borukot setuk mariswak ya. Las deho Maria memang molo guarmu memang luar biasa teh Maria ngaburai tergambar di hoi nangi boru artina sangat mabain helakon sangat mabain suatu song dokon ni kakakku nak kaningan ate buru manur tutu juta si jomak hari asetor bertubi-tubi pak nyon bergulit-gulit aletang masa bisonari dah jolo deh suatu gabi patuduh hoi suatu gabi teruk tapi saya pikiramu di paboho tu helakon bolo habi dituba songoro dong buru-buru jangan macam-macam sama buru manur suatu nemo suatu gabi adong di ho pegangan ayo dokon datutu aku nakin matuan ada teh mamatuan ayo dokon si jomak hari gabi pegangan di hodao dang bubi nak songoni dah na jolo deh nami tong tua mata debata asa dapo otong didok ngina tua-tua asa sahat mainnya sulit itu rasul langsung mati tapaki batik ya teh sasahat masulu sama tu boten di karas pas satu nami matong ulo soto hamu padu agi matotang yang nami to mata debata sahat mahamu tetu pagabian sahat matotu pahorasan saiganu mahamu padu tong di pasu-pasu Tuhan musik. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan,
suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Ora. Boru bere ibe bere. Marhum maneng balosongon au kan tuh orang ini ma arana boru ni na boru na ron yon pe kursi bololon di juru ni orang manurung di boru manurung don di martanti mau tok sokan marbu mau dia au mar anak mau gimana nangi dia au merkak kusturus di buah mardelain dua tu sedikit kalang butata ipeji gang sadar warna suku kau manusia mungkin orang kuna mabo tu alis yang kuna foto ya nangi gitu jadi oma sono pe perunami balas marham kami di son ulus sigat jang rabu balas todim ala bapam di ba sipatakan balas todim do balas roham jadi nepe sono perunami ba unang ma sono kecil hati lekam nangi jadi pasak ma mesti itu capai dong mak kapariban. Mama Silinda, bau mas, karena bau keadaan lah yang membuat baumu nggak bisa datang. Kalau tanggal 29 tadi pesta ini, baumu pasti bisa datang. Bau nitip, mari aja katanya yang beli kadonya ya Bur ya. Pardosi, selamat hidup baria, nang ya. Semoga jadi keluarga yang bahagia, yang diberkati Tuhan, yang takut akan Tuhan. Karena itu Homar ya, selama ini. Kenalkan Bo, siapalah. Tapi komunikasi kurang kan. Udah gede kau sampai rumah tangga, nggak pernah ada komunikasi kita kan. Kayak orang lain kau begitu. Padahal kamunya baru menurun. Mulai hari ini ya enangnya, mulai detik ini komunikasi harus ada enangnya. Nanti kalau pulang balik ke Bogor, ke rumah Uda, Nang Uda biar tahu rumah bapak di sana ya enangnya. Mulai hari ini harus komunikasi kita ya enangnya, jangan kayak orang lain ya. Semua sama amang borumu, sama apa semua lah bapak tua, Nang Uda. Kita komunikasi anaknya, jangan kayak orang lain ya. Komunikasi kayak siapa lah, si Desi sering nelpon bapak, bau ada apa, ayo kita berantem. Ya kalau gitu kau ya tenang loh, bau. Jangan kayak orang lain bikin boya nang ya. Semoga ya bahagia nang ya. Ya lasmaro kamu alana. Laus di sunda madoho ulus sekotata, ulus ya donga sahutan isi metuan. Ala ronggo ulus sian donga sahutan isi metuan huwa kami. Laus isona pasahaton nami. Molo hami madok, molo ulus nanek pasahaton nami. Sotong mamereng nilai ini ulusi kamu. Pasu-pasu ima
Bigi hamu jala tapang idoh tu Tuhan langki ipasau Tuhan ni pasuk hata pasuk pasuhan itu hamu. Asa dapat di hamu songon dokon di nama tua. Asa napurat tanah nerangking masih ranggongan. Tuk badan ni tahu pada udah todit tambah masih gonggoman. Asa firma pokki baul-baul mapasalawan. Firma doktor di mulu julu-julu wakadalain pada mata. Saat masulu satu bepean ni 300. Diling mamu mangulu satu naga beanu toras-toras jala satu nasaru matua. Gabi kata orang. Dari Nau partuson. Jadi soni berjolo mamu ate ibu dimu mame. Itu hamu berjolo tonggawa. Dapat nama. Pingguli goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas, bergoyang sampai mati. Tangan di atas, bergoyang sampai mati. Asik kok memang asik sambil bergoyang ini. Awasi koti, horilang boy mardikiti. Awasi koti, horilang boy mardikiti. Ea eo, ea eo, ea eo, ah ah ah. Ea eo, ea eo, ea eo, ah ah ah. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Inang, genana poso, pasarahita maluta, pasarahita mariata. Mari bergoyang, bersama Iwan Kota, mari bergoyang, bersama musik kota. Ulang dompeng, di tanah berpusuk di urak mahita, bar happy happy naganung badau hita,
hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Bahkan pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, denganku dengarkan lagu ini. Ku harap satu saat nanti cinta kita akan bersemi. Horas, horas. Bapak Udamu, nang pehulanau di son inang na mewakili, pamarbuha bahenong maatenang, na halangan na uli mungkin halahi. Jadi songon, tidonon nami to hamu unang nilai ni uloson bereng hamuna, alay siyan iyas ni rohani desa mama bereng naturut do pemerintah desa mengucapkan selamat berbahagia kepada kalian. Jadilah kalian keluarga yang bahagia, keluarga Siti Ruon mamu di tengah-tengah nami, tarlumowi manang di adopan itu hata. Ima johata sotik sian hami mau lihat ma. So na udah naken inganing awak tahun ala dong go ulus siat dong asautani si matuam do asautani oma do papa oma yo pasatami. Anggi matok pinitan di uluson so na dong ina tua si dua lak tua sekoro abu dua anak dua boro dong amuna lau sar matua. Mau lihat masih monong mak. Piper musik. Horas. Di nama jalo, pasu-pasu pardonga saripiok kamu sebagai joron itu hata merhiti-hiti na posona. Anggiat matong. Di pasu-pasu tu hata ma keluarga munana dua. Gabe keluarga na bahagia, keluarga Siti Ruon, jalan na biar mida jahoba ate. Di jok kami, siat kesatuan ni sirait boru bere do ibebere. Nadi ihutun ni Bapak udah mati Maria teh di Parongil. Manak songot dia pe. Nilai ni ulus na naik pasaton nami tu kamu nasyak kesatuan ni. Lasmaro kamu teh. Haroro nami ma berek kamu nate. Asa gua nami masuk nata ni nama tua nama dok. Emesita batua perligo man si boro. De bataro siliut tua. Horas jalaga bemahan puna dua di Parorot. Asa saat matu ulu saat matu botian di tiga ras liling mai tamang ulu saat matu panggabian saat matu parorasan tok mahamu di pasu tua. Asa tubuan lak tubuan sikor di dolok ni purba tua. Tubuan anak mahamu na dua. Tubuan boru donga mo mayatong satu na saur matua. Ia mau permusik nami asa upasat kami ulus nagajang si toro prabuan paborhat kami doa uning-uning kami. Baik nama. Bumualas ni Roha, songonima di hamu, lain namin ang iboto nami pe.
Isok kami kahula-hulam do paribamu na rong di desa Simadungon. Molo songonot peto, lay paru nami las sumarong di badamu. Kebetulan torok do kami, alay adong, ulaon, di wona pasugut, di dulu sanggul gudang naking naborkan. Jadi molo songonot pe parjuntong nami las sumarong di badamu. Marhide-hide di haroro nami. Hubak kami do di son, ulos nagajang, dalan nami mangidu tomat dari batak. Gajang batong dihamu barita gabinang barita horaspek. Songonima. Dirabu ni yudos na torop. Utorok na mabinang parmu tujulon nero pasu-pasulon ni di batak. Asa dahonon namin na songoni dulu puta na barjulu. Asa bitang mana remir dulu tuobun na sumorop di dulu di Purbatua. Pinita ni ulat tatong di bagas sadari ol situ buhon anak mahamuriri. Boru torop dong amu saur Batua. Baik damang musik nai sawa basa tami dalan di tami yang nami. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Hosiana, ku memuji Tuhan. Hosiana, ku tinggikan Yesus. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Hosiana, ku memuji Tuhan. Hosiana, ku tinggikan Yesus. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Hora, hora. Jadi songoni. Hula-hula nami rajai Sibolon, tulang bau nami rajai Silalahi, hula-hula nami rajai Sirait, tulang nami rajai Sirait, tulang bau nami Sinaga. Hula-hula nami Marbun, Naibaho, Abbarita, Simajutak. Raja nami Sehali Masuk Mahmud. Besar di pasat tamuna perbun las rohamunai, las marohamu raja nami. Jadi mau lihat mah. Rohami tulang muna, tulang muna sirait, tulang muna sinaga, tulang muna tabuna, tulang muna marbun, terus beli teh tulang muna kanasin dope, napung habilison. Lalu doa malas di roha, apal dikon, ima dia di nauli, di bulan dari kanon, di hari pamas-masumu, apal di bekas dikon. Sion nami Tuhamuna, beri nami, pinita ni udota, di bahasa Rion, lagi amita gabi, amita ras ni roha, amita hagabion, nang di siroha di hamuna, di bekas keluarga muna. Ison, arong dibok kami ulos to rabu, ulos nagajang, parhitiam mo di hamuna, ulos to rabu mo di hamuna, astorok ma pinaparmuna tulas saon, jala ulos nagajang, gajang matong barita gabi, barita horas, di hami akatulang muna, tulas saon. So katani ulos, so katani pa sa manahon nami, titima na tinopa, walang para una. Tuksong dia pa ulos na pinasa nami tu hamuna, amat tadi batama na magoy basuna. Matutu. Amang parmusik nami ala pa sa ulos na mahami tulang bamat amang musik na hobartusi.
dia honarian koruni rajarani rohak kidang marhasoan orang bayi baho sia dia honarian koruni rajarani rohak kidang marhasoan orang bayi baho Luson alogong satu hutan idainak di luar nadao bos marohani idainak di budo auro sia tano perjalanan di luar nadao bos marohani idainak di budo auro sia tano perjalanan di luar nadao dia honarian koruni rajalani rohak kidang marhasoan orang bayi baho sia dia honarian koruni rajalani rohak kidang marhasoan orang bayi baho bangsak emesi peraki sebut lagu mai begeong seperpadani sia dia honarian koruni rajalani rohak kidang marhasoan orang bayi baho sia dia honarian koruni rajalani rohak kidang marhasoan orang bayi baho Luson alogong satu hutan idainak di luar nadao bos rohani idainak di budo auro sia tano perjalanan di luar nadao bos rohani idainak di budo auro sia tano perjalanan di luar nadao Jadi tuksongon ipe marhitihom mai sa luhut na dia kaupung mo tangyang nami tamat tamar tua di bata ang giat di leo di hamuna gajang ni umur di padaw ya kapersahiton manang di dia pe hamu maringanan say hatok ma dapotan apa bagana lomak asa songonoy dok konstitua asa pirma pokki bahul-bahul mapasalongan pirma to di hamuna dua jamok-jamok maya kapangomoan asa sahat solu satu botian di tiga ras nungay pasahat tami ulos si kajang rabu sahak mahita mangolu sahatu parhorasan huhu di pasu-pasu Tuhan amang parmusit nami alanog sipul hubay kami ulos si kajang rabu parhitian nami tamartangi yang tua mataribata asari roko si tua-tua asatinahu mual tio bina itu panuhatan pasang dari horas badi hamis tio-tio las padu mutu hasahatan asoroko kami tuh di horas lele hitam mangalu say sahata di perhorasan horas pa tutu horas patikianon upasatami mat durajani hula-hula nami Cibolon rakdot parjolo dok konokku tu hamuna dua tongon aja mita naking dok marsi amina mahama atar numobi di boruku si Maria tak kasih boto hodo Maria boto dirimda nati ading mete dohoina tading dilapin las ruhakku madok muliate auto Tuhani boy ho magorang sampai sonarif sahat ubere kami ho makamulian burjumi nang tabay burjumi dah malohoy nang mabuaruan si matuam do akaidam do hadolib walau hubereng do nias selamoni nang soy maburjumuna apalagi helaku si pardosi mulai hutada si pardosi opung de dok tuau alesau mahomang hela pardosi gabe hela nami haburjum mamang tabay maburjumi kuboruku si Maria idamang marsi aminaminak kamu molo na hurang do saotik maloha mamang benget tamu mangulului perngoluan asadong pahamuna tu ka keluarga molo dinggak kamu malohamu adong nani hamu ihamuna
harga mahamu di keluarga. Dangalan isiliano namang dohto boru. Asa harga iba. Hola pakulingi pe i harga do iba. Bereng dah ingot keluarga ta Maria. Jol manasik do tayo nang dah. Kuboto do. Iboto hodo bagiamu inang. Na tading maetek ko. Tinggal hanomak musia serado si Rudi. Magorang do hape o inang. Las ruakku. Kola ni boku ipaboho tuau. Lamar hamulia ko. Abane panek ku inang. Magorang do hape boruki. Naso pinagorang ninang naro amang na inarakku do. Ale mo lati matutuhan. Tegajang mau murta sudenang. Teta lam taba ma rejeki muna. Ato maho marang abing-abing dama inang dado ato amang dahila. Tuk songoni pihatakku tiak kami akasi matuam pariban nyomakmu. Ataki itabayakap ina omak tuape. Baik tabay do pariban mak. Selamat berbahagia mau inang selamat menempuh hidup baru. Ina ingot dah inang dah. Oh marumur 2 tahun mau inang itinggal lo nomakmu. Kuabik do peho. Acit do memang. Adekmu si Desri itinggal omakmu 1 tahun sebulan mah. Jemar bengek mau boru. Aholongi ma amang pardosi boru namion. Buah amang ngau buat tuho sebelum sosaut tamu. Jol mata dik mete do burkon. Ale boy do songonom balgai bana. Sonari marlas ni roha hamu. Songoni do edaku si matuani boru namion. Aholongi maeda boru namion doson borum sadiri dik mete do boru namion. Imada Maria dang silianomi tu si matuam. Tu keluarga, holon di telepok kope. Sehat doh inang, sehat doh amang, holon ipe. Sehat doh matua, tulang amang udah ngalas rohanami boru dah. Jadi saya pepeng saur matua mahamu boru. Atau mahamu dililiti adon muna. Jala dapat pasu-pasu mahamuna di bagasan rumah tangga muna. Jala sotu ngadong di hamuri mas. Hoi nang par minggu doho. Banyak bergumul. Apapun masalahmu, apapun segala pergumulanmu serahkan kepada Tuhan inang ya. Biar berkat datang ke dalam rumah tanggamu. Ya boru ya. Selamat berbahagia lah inang ya. Napa duahon mau liate dia materi bata. Naking isungguli berenami. Na tading maetek do bahwa punamion. Mau liate di debata. Alay burmagodang do na meti. Sahat tu namar hajabok ko paupu. Atong tangyang nami tu amata di bata. Emes tabatua bay ni das pelohot. Debata sila tua hipas mahmung di parorot. Matutu. Atong molo diak kaholong nami. Dang sudah purung. Nang peso sako jadi palia. Dang sudah ada doum. Dia kasih pasato nami so sedia. Sahat solu. Sahat botian ni panguluran. Lilik kita mangulu. Sama mu tunagabian. Songoni masya kami tulang mardongan malate. Rabdo perdusi. Mengenek kami. Siya kami margasi bulur rabdo dihamyak na maramaranggi na siya tubon na pasugit. Do na tinggal dito. Bulut ang babihata yamang. Tugma dusurhata. Alana. Udok songon ni yamang boru. Perdusi. Pas do songon na idok ni bau moten. Ibotokku. Marumur 2 tahun. Badua liom maju pangaruh berikut. Idok na dua mang baru. Tepi ga si Rukas tumapor di banana. Tepi ga berikut. Sao sinakan rohan. Pertama yang doa itu amat tadi ba. Ang kiyat. Sehat na sida. Pinamimeti. Gabi mga gudok. Naudok siya mang baru.
bolo berek kon. Nami meti amang baru. Tiburo itu dikudengi omakna iba toko. Pas aku ang baru. Takas do song nero ni nabaroko na siya manur naki. Molo ya kapag kuling amang baru verko. Hurang do. Hurang do pangatusiyot. Jada takas do hubo to. Iboru manurung o. Natuwid do. Dang ibo to, dang itad do, sungod dia taring maetik. Dia tung dia na baruku. Ala baru sagala do. Takasubo to. Boleh do sagala na siyan. Siya diri na yodor. Persibira. Sisada hula-hula mahami. Tuamang borunami parhabur. Nasiya si paralealay. Ima ibotok ko. Halakibo na niyarina. Kami ma parbona. Barani ang madokonon na baru. Bolo na, parang may mod datang mo to horo pesong di pangalaw na. Tao. Sir kanaw bere kutak ko boto do pe. Ale tung dia rong nahurang na baruku na burju. Pangalahon ni bere mo, parang may mo. Ajura na baruku. Ikon na baruku mangajari yung gati ni botok ko. Asubo ya tusyon na adat. Tangitad daw na mangudana, tangitad daw na mangtuana do katulang. Sao ting na baru cerita nakipe berseta biya bola tunggir peham berdomu si Darbino doh si Mario wene kele do ida mo por hatu ba ubok borok majo itu ba mabereng berek kan ubereng ina masuk nuaing ibu-ibu nuaing nedok nei Facebook. Berdong marga berdosi. Buharo pangalahon si berdosi on. Unang bada buhat tangga bada iti patangga na bada du abala tuk iti patangga berki itu. Borhat do eda mo. Tubogor isi maberstedan na sanon. Mulak ka bogor ito jepet dohonokku. Berjudo si berdosi. Pasur hakku na barokku na berjud do emang barokku unang iba dari damang barokku do na barokku na mede aja pasur hanami barokku ala ni na barokku dohonokku na songon na tua-tua turhaduk ka batugu-tugu na punan ng saramat wa na barokku emang barokku patugu-tugu pao matutu ketarina si Roma huamang baruku na baruku Roma ka alina una ulina dengan dung si pokok ulaw na ipinukam na namang baru imasyak kami songon tulang na ruwot ni anak mo songon ni dihamu amang baru nami rajay manurong ngawala ate mamang baru sa akasakap datam yang yaka hula-hula do dihamu akan nomor hula baru raja perdosi ulau non saut boy bekam boro songonau amang baru manurung tang tagam lau dengan patupamuna ulon di berkon nung marsita-sita halakon lau saut mangalua upang ino do si Maria teleponnya mang borkon amang baru ubo to merdong ado anak ni berekku kalau terpasu-pasu bebek ko mang baru ang bahami markasi polo su ni huta na siya pangururan rodo hami lao mabuktihon buha sa do paroman di perdosi kalau ni do mang baru ada posurah ko mang baru hana tujulanon ubo to takas do dihita na marhula baru bolorok pehami ulan gabi lupa
Arong doidok na tutua hurang hurha mahami di si Bajawon yak keburu. Hamu PKB lulus. Tang masih sarita kita hanat tujulanon. Jadi mulai nonam borku terlumubi ilaiku. Kau mataring kaboton ni parongin gatin mang boru pasuruhan amin na siya pangruran. Mungkira ala di busi-busi nuaing amar si boto kita mo. Ayong kalau ituan tiki ujung ningolu niya pung ni si Maria rodo te. Dia nasuraku saya giat ma dihamu amang boru nami raja marurung yak kana marmarangki. Saya giat mana tujulon saya dabok ma dihamu yak kana ulik karedingkan. Songon ima johata dihamu amang boru nami manurung rabdo perdusi. Si Darbin ganyasun. Nahudo isi kemana ho itu dah, belai dah, mengaju berekon. Boleh buat ho membuat rohani on. Saya cupang makan yang juga muna. Suaksoni dok si Maria. Boto lungummu. Unang ipatari doho na maliali ho. Bersonari tang maliali biho daw. Ngorong mereka perdosi do bersagala nalau medongani ho manggoki manurung. Dia pasro aku kemalor ho membuat rohani si matuang. Bolo orang atu si beo acara winang. Sukun. Dia tangi foto ho manusia piring. Acara winang manusia piringon. Lana ho lembarit di dohu foto. Boleh naho idede ma si matuang. Asli mudah muna ipangarap tuan. Nate. Tepa lebih gudang ngongko tuho ahan mulaihan narihai mahu upodai hamna dua. Dia pasro hakku. Idok na tua-tua tu bulan na tua si korong mahamu di dolo pura tua. Tua anak mahamu tua si korong. Jala tua baru jala ima dong amuna saruma tua. Matutu. Asa dakkan wi dolo datang kau di pareta iton. Hana tujulanon seroma di hamu akka nauli akka ning sitok kami itong panat na hiton. Matutu. Ison ulos tulang. Siam marga si bulon. Moloon khusus do peon si pasaton na. Aso sahaso to tinogo tu batian. Ufasa tamis to ulos si toro rabon. Saha metok kamu tu panggawiat jala tu perhorasan. Goki nang nah, goki. Siang kia makorasi salah nilai ku do ibotokku. Salah rajao. Bana mang ba. Molo tungadong iti rodo au sia luat na daw nanay tahe. Radi maruhamu.
satok didoi berharap dia hai nama nuku mau Tuhan bukusuki mengatakan di motor berharap dia halusia berharap dia halusia. Jadi sini segala persibira isem sei amatil panggot tulang mutakas don kan doang iya amatil pa isem sei opung John on opungmu boleh do opung John sudah mar opung siya opungmu me kalau nado opung tulang opung mau bain on Neholmes geleng di persibira Nay baho na tongon. Noon? Persagala. Salaga, sagala. Perkarawang doda, si Parel. On? Isa mo siya. Nay mangisar. Baru ni perkarawang Nenek. Moyang. On? Oh, tulang mo na po say. Anak niyaw, win na. On? Oh, ope. Anak niyaw, persilain. Tang anak ni bay. Tang anak ni Deva. Non? Nayolip. Tantim. Edam. Ado medok kelas sih. Oh, ima. Songan ima hak kami. Alaikon alani ima melani bagak na. Takulun rupa bagak do tantim apa sudah bagak don wae. Bain nah
Eko seperpudin namo. Apa yang ngagola? Maria.
pasaton na sonon khusus. Ima sumarati hami si polusut ni huta. Alani pasah mamang na. Mola tema amang baru. Jadi ido tutu di hamu bere nami. Isor rodo hami bunguan si bolus si huta. Molo peholak kami naro alanya kapartikan nauli naringgam may bere ito isor na patuduhon narap do hami sa luhut marlas ni roha dinaong mangujakon pardongas sarepiaw kam. Tangidon nami tu hamu manang di dia penok kamu maringanan. Untuk kamu ma punguan nyo puntai. Akan nauli naringgad do sita gamon siani. Asarono nami ma songon di na tua-tua, tubuan lalak, tua sirkorung di dulu di purbatua, tubuan anak mahamu tubuan boru, dongam mo matong saruma tua. Emma tutu. Par musik nami. Bala musik na emen isi bolun. Rombongan ni hula-hula na berjulu di sok kami ima pona tulang muna. Molo pe salah pengertian bapon tulang mai molo dia ada samosir. Ima marga sinaga. Lasongoni dohot bona nari muna saperdalam bison. Ala sisa ada anak dohami sisa ada boru ima dohot marga barutu bona nari muna. Jadi molo kami penon nama katahon ima di hata nami las marohamuna. Jadi mulia ma di tuhata, mulia ma di parsaurata apala di bagas tikion. Bison rohami hula-hula muna marga sinaga nang songoniak dohot akka rombongan ima di pahupunami bawa doh boru nama jalo pamasumasuon pardong asaripeon marhite naposoni tuhatai masailas roha tawereng cuaca nang penunga agak makulumon ba tongma di bagasat dame hita. Jadi songonido di pahupunami yaka hatani naposoni tuhani naun di pasah tuhamuna peop pamumai di par rumah tangga muna lasongoni ma yaka hata naun di pasaha ni ima akka hula-hula nakaning pakai hamu mai sulu-sulu muna di par nguluang muna. Jadi dison naing pasahaton ima perhitian ni pasu-pasu pangiduan naing mai tutuhani merhite ulus torok rabu asang kia tujulan narion asa gejang ma berita gabe gejang berita horas di par ramatong ngau muna tu bere nami palabok doho itoku begitu asa ador hadupeng ma togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo nang ma laiku doho ibotoku bayu teut pahopu saat tunamar nini saat tunamar nono jadi nak songoni ma tu pengantin baru di pasat taiman non uluson asang giat dapok manilua muna jupan jalan muna tubuan anak tutua boru jala dapok ma songo pedok ni tua-tua asa dikijang ma arirang ditoru pang ngongkoman badan muna nasora sirang todimu marsi gomkoman songoni ma hata sian hami marga sinaga la songoni ma dohot barutu ngasih kope kita kan di pasat taima tu
Si Marmata nak kaning. Alay pasu-pasu iba jalo sa kami kaupung mati. Jadi oti do honok kuda son hatari nama tua. Bangula menda bangula kutul mai di gadu-gadu. Burjuma itok ku marsima tua tarlumo bima maridahu na marbaju. Buba dua halima. Napura tarotano ranking marsirang goman. Badat te pada udau to di tema marsi goman. Matutu. Buba tulu halima. Emeni sita batua parlinggoman di si borok. Di batama sila tua sude mahita di paror. Masak kami pengusi Marmata. Itulah. Bison, kami rombongan ni hula-hula. Sian bona tulang, bona niari, tulang rorobot. Lasong ni madiaka hula-hula pangulian. Naing pasahatom dalan ni pasu-pasu, marhite ulus tarok rabu. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu terang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu terang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Asal jangan menjoro pasu-pasu hadirat Tuhan.
nami. Alam si kopami di pasaton perhitian di pasu-pasu tu perketemu nami. Asa tinamu mangol tiu binai tu patuhasan. Baik dalam nasi tiu laus padu ma tu asada. Maranak merburu ma tujulan narion. Asa gabi dengan muna may dengan saur matua. Matutu. Jadi upasahat tayo majolo perjolo tu dengan tubuh namin narong di hutaw. Nope kusuk kipihampin naman sa para sidoli. Gabi majalah horas san sangat na pinasahat mo tu kami imadong at tububu marahang mo narong di hutaw. Tadado hamu apar sidoli anak ni raja jalaido polan ya pukta si jolo-jolo tubu tu kita. Ala lima dihamang ngoro nabi. Gabi tulak. Bolo tumpan ni kopi bendo di akka awang tuan namion las marahabu. Asa tanya kamu jatuh sod. Udi awang ngoro kusi pardosi. Ala ni mawang ngoro. Takas do tikyon bidahami ima diulota sadarion masayuli denggan. Atong tayang nami tuamat tadi bata tujulan don. Di namamu kamu ulau sadarion ima dibere nami dok beruna di biston. Di pasu-pasu tuam madihamu akka tabama pasarian itabay ma kasehatot tuhamu. Songon dohonon ni nama tuama dohonon nami asa dahor haduk kamen na tugu-tugu ni lobo ador katiti tugu-tugu ni horbo. Penggeng saur madua mahu patuhu-tuhu kopo sahat matong tunamar nini sahat ma tunamar nono. Matutu. Nasongon ni mariho beredo ito nakaning masay dibigi hamido lubuy ma dibotok kubur manurung bolo bigi hamido lugut dunya roha tering mayete dohoy botokku alai saat matikyon dinamamuk ka rumah tangga maho idok roha nami ngamato oras peho asa buhay manggurang sape buhay marumah tangga di bastikon atong kata pasosum madohonon nami tu laik kuna dua asa dipatik kemay na hujur ito pinitabian barang tu dia pihak mengalaka sadapotam ma persaulian. Matutu. Jadi songonima sak kami itabay ma san hadul nami sagala. Di hamuna ang baru nami terlumubi dibere nami nang iboto nami. Di son roro hami sa luhut na katulangmu akka amang muday toda. Songon nanain pasahatom silas ni roha ulos nagajang sitorok rabu. Songon nirok ko ni nama dua tutu asa gajang ma di hamuna berita gabi jala gajang berita horas totong madinungan ni Tuhan. Di salani songon nirok ko ni nama dua tutu dohonon nami asa opum menan sumorop bitang manarumiris. Anak petong di hamu torop jala boru petong riris. Matutu. Emes tabatua ma perlingkuman di Siborok. Debatado nomor 2 horas mahamu di Parorot. Matutu. Saat ni solo mena saat kubutian di Tigaras toho di rodang di bulan. Saat mamu horas-horas jala totong ma di rungan di Tuhan. Jadi so dia tapi tamagodang ta. Jadi dihamu kenung nami dari pamusak kumunay. Aso nang mamita godak kita. Pasat tamu zo permusita. Lo mahami nalaho pasaton ulos tor rabu tu bere benamayon. Asabe kamu majolo godang ni sagala rajay. Iro. Di parque lego, tajam rasa
masa gabea Hala Molo hui ngoto sudena ito Hotro haki Dia kasa sudena jajidi Nani masa baka okoro tua Nai kokoro gabe sautia Hape holak kata hatang sabi Tua wito Hape holak kata hatang sabi Tua wito Tarhirima di jantina ni uduk ni Tarhirima di parata ni uduk ni Tarsongan kuat na somari pola Holong di tua wito Ito, ito Tarperenga Marsitio patanako Rapamu marsia pari Sohot sinonisa sikolaki Dongan di hale ito Ito, ito Dan nama koraya Marhalet to judong ati Alay palua jolati Daung dituti Duno malomo bito Mabibit malau dihon Usong soli sakot Unang pabarabada ito Halina mardongan Damang ma godang dison adong hubungan Tuhan. Rakohan kasih, rakohan. Dison adong hubungan Tuhan Bargue ni ngoluku na sokar depian Sadia ma arkana Tuhan Molo saya diraju mas lele kambasa Jalo
kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Tuhan memanggil namamu, Tuhan memanggil namamu. Tuhan memanggil namamu. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan. Ku jawab ya, ya, ya. Horan. Parjolo sahali do kono nami tulay nami do ito nami nalung dison lay do to ito dison ubereng bereng nami do ibotokon nung ngara sabe hapelek do ibotok las mak disile ala semar hite husan amat atane amat tade batama marpang idom me hita to amat tade batama sang giat madilihat hita pasu-pasu lalu bersara lae isodo itu ku siang dia matutu so ni dok na tua adur haduk menna tugu nilu sesor matua mahamuna itu ku do to like ku patugu tugu pahok huk ma marnini marnono matutu sido honokku tuleku do tweet itu ku pos dor hakku di itu do di like ku sangat do muna songon kamu amang borunami gula-gula muna ima jos hata najepet siro konokku to lekku to ibotokku olate ma nang soni di hobere isobere mungkin ngai boto hobera songon hamid jongjong rapak udur di tulangmu jalan rapak dohita siaptano perserahan di pasu-pasu tuhat dohita satu bagas tongotongan ini alamat tahun alai pos dorak di hobere di bodo tanggal 3 kita mulai tanggal sada itu nggak sebulan behe hami tulangmu pai me mahokko alai lasi tutudor kana ima bolodus roha na pinasahatnya mata debata tuhita salupuna bere ekongomos mati opomu molo songo di persekolahan inna di parhali-haliyo sada tabbasada inna nagabi dua alai bolo di parumah tangga bere ikon nagabi sada mahamuna uduluk utaruan marsya minamina mahamuna atong songo suwa na di robia jadi di son bere molo hot inna di parumah tangga hot ma di haposo somaho tio magomos di parumah tanggamu marsya minamina mahamuna sada mahamuna tong salubna do ibotok kod da berek uda asoni maluho kito au lasidu tudor waktu didik so sahat beho ubagason nung kapajuk pahida Jawa Barat do kan itu kan jadi si merlawak do ya
Ito, buharo bebereng mo berekon likudo. Ah, pos doraku dah. Dim alay asimar pa dituan. Au pe hubereng berekon. Labu bersamina-mina doha mo. Labu bersekutu-kutu jalan nabu nomor situ-kutu gua kamu. Jadi pos roak ko diho. Na parlabu ate-ate doho ito. Parlabu ate-ate hiat doho. Bolo hubereng do siap himi. Ulala dangarung be usir na berekon nagabi perselisihan di rumah tangga. Alai marpangi dua kita hutuhani asa gomos mahau itu doto bere martami yang tuamat terebata nunga dibuat beho tu bagas juru ni amat terebata di bagas sadarion jala imai ngotomu gomos matiopi buam manon itu bagas ni martong-tongan di jago ima siru hono kutuho itu ora langsung ni di bereku atai hata tabba ngolat nami martongan di jabu asabe kau ma naho partusia mak ngatulak arong tes tes. Idea na boroi. Idea na boro. Hudul jang na boro. Idea tulang namin sa tanggang. Bek kamu na tulang. Boras biro. Tung nautusap ya ka na tulang. Oh, na tulang, oh, na tulang.
Lanjut kamu na tulang. Sabar ke, aku tulang. Stokin aja tulang. Oleh tulang, oleh tulang. Kok bisa bagus tulang di sana. Kamu na tulang na. Ngaluja ka hula-hulon. Sabar tokin na tulang. Marco udah lebih nak. Ada poton hula-hula tak? Ya be. Pangulo mo bini, salah kita. Langsung baik tarik rumah langsung. Bur, tarik paruh kamu jo.